cas koj niam no nquav tag nrho li ha. Kuv mam hu. Nrad koj ua npaum npaum nkaus li os muaj lus a. Ua npaum nkaus muaj lus. Moo tsiab peb caug yog Hmoob keeb kwm hais. Nej tsis muaj cov siv ceeb ntawd los nej muaj? Peb yog Hmoob Dawb peb sib xoo ntxov. Dag, peb twb yog Hmoob Dawb ne. Cov ib txoj ntawd na. Khi saum no tiag. Ua yiv twm li ntawd, ib yam kub kub li no muab cov tso cov taub maiv los li ntawd thab phim tiag ua ib pliag niag ntub tag na. Muab ua ntawd tag khi txoj siv ceeb rau mas zoo nkauj tshaj tiag. Mus xwb. Seb Sua tsis muab kaus tua thiab. Niam, nej mus niam. Tsis mus. Koj mus mas. Koj mus mas xav mus. Neb laus laus tias neb tsis muab neb tej txuj ci rau ob tug noob me me no mas. Muab koj tej txuj ci rau Sua xwb es koj nyob twj ywm mas. Hnub no peb mus thaij nkauj na. Nram no los? Ob pem no. Kuv muaj chaw tiaj zoo thaij na. Peb mus thaij nkauj rau kuv niag noob npawg ntawd na. Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sua lawv tsev. Sib xyoo, sib xyoo. Haus dej thiab. Kuv tuaj haus dej xwb. Haus dej tag nrho tias los ntag yog. Thaum twg tsa dej tas ces kuv los na. Sab kawg nkaus na. Rau neb xwb tau mas. Koj ib lub os, tus ib lub ces yog mog. Me me ces koj mus ntej. Niag kev aub hov mas ntub tag. Lub no yuav muab nog thaum khib cuam hab li npawg. Es npawg tuaj tod, nej tuaj tod ub no tuaj deb dua cas koj tsis tuaj tom no tuaj? Tuaj pem no na. Yog tuaj tiag ntshe ib yam xwb yom. Yog kev phem dua. Txoj cas txoj hnub tij zeb mus phem tshaj li tiag. Twb tsis yog txoj hnub peb los sub as. Mus txoj koj mas, mus koj txog tim tooj tais tshuav tau quaj. Lawv li tias đam mê no mog. Peb sab tiag, peb tav los tsis tau dab nws tsis muaj npws tshuab qeej mus tom qhov tuaj mas kho siab qhuav nplos hauv lub xiab tuaj. Peb coj movie hu hais tias txoj kev hlub nrog lub neej twj cuab. Lawv ua muag lawv tso saum YouTube xwb. Lawv muag lawv tso saum YouTube. Lawv puas kam muag rau kuv ne yom? Lawv daug twg tag pes tsawg nyiaj? tej zaum peb kam mus lawv tiaj lawv tsam muaj ntsis qab qab mas peb mus me nyuam ces mas ib yam thov, ib yam tsis muaj tib neeg, tsis muaj tib neeg paub hais lus Hmoob Dawb li, lawv mus thov cov niam cov txiv ntxawm hab, lawv thov cov txiv ntxawm hab niam ntxawm lawv tuaj deb deb tuaj ntsia them li ntau kawg tias. Ua cas nej tej thaj nplej no zoo kawg, muaj tej thaj phem kawg li. Peb ua tag peb lub hli tias. Kom peb tsis muaj cov nplej zoo li no li tiag. Tus tij laug nws qhov yuav zoj ib lub keej xwb es. Yog tias muab muag no es txawm yus li los yeej ib yam tiag. Hais tias muab muag no yus tsis kam muag tab tso saum YouTube mas yeej tsis tau npaum cov nyiaj yus muab muag li tiag. Yus tsuas lam tso tias yog yus ntiag tug kom yus zoo siab xwb os, yeej tsis tau npaum nyiaj yus muab muag li tiag. Ai yas. Nyias nqa nyias lub tuaj nyias roos nyias. Nej haus ntej, cia kuv tus hau qab los npawg. Cia kuv hau qab los. Tus nplej no zoo tshaj li yom. Muaj tej thaj nplej zoo tag npaum no nyob no, hnub ua cov movie ntawd twb tsis tuaj thaij ib keem no ntxawm lawm na. Kuv twb hais tias, zaj nkauj tias, los nploos xyoob nploos ntoos tuaj kua nav thab nag los los thiab tuaj tsis los ne. Tej no zoo tag npaum no tiag. Tab qhov no tsam no tsis zoo thaij tiag. Qhov no tsam no lub hnub mus no tsis zoo thaij tiag. Tsam no thaij tig no pem ces ntxawm yuav qhaib tsis tau qhov muag, ho yog tig ntxawm tuaj pem kuv tuaj no ces koob thaij yuav tsis pom thiab tiag. Tab mas hnub tsis tau zoo no ne. Yog hnub zoo no mas koj ntsia tig tsis tau no pem na no. Ho kuv los kuv tuaj tsis tau nram no thiab tiag. Hello, nyob zoo, hnub no peb mus quay MV rau tus tij laug Txhaj. Tus no coj tus tij laug, tus no Nkauj Ntxawm, tus no yog kuv. Cov no yuav nplej, saum no yuav ntuj, saum no Kaus Lim. Peb mus pem mas kooj coob tiag tiag. Kooj mas ya npoog es thab paub tias yog kooj no tias yog dab tsi. Cog saum neb zos no sim muaj ib theem tiaj tiaj saum ne koj haus ntej mas. Coob pem ub puas yog? Mus lawm, neeg kis mus no tsis, hais tsis muaj ba mươi ne. Tsis muaj ntag. Tsis muaj. Tsis muaj cov neeg kis ntag. Nej mus tiag tiag ntag. No ces daim kam nyob zoo nqa koj daim tsev mus thiaj koj caij tsheb kawm ntawv. Kam thab xav nyob tsev xav mus kawm ntawv. Kuv twb tsis xav kawm li. Yog ntag. Cov luas ko yog luas toj qeg xwb tsis yog luas toj siab. Ub, cas twb tsis txij cov nplej no cas. No hlais tsis muaj muaj duav yom. No nej hlais nej nruav. Txhia xyoo ne, nej hlais nej nruav cov no na. Tiag li. Ua ke kom hauv paus tuaj thiab, ho tsis li ces tso tua nruab nrab na yom. Mus thaij lwm qhov xwb cas. Kuv xav peb mus thaij tim qhov kuv hais no. Peb mus caij tsheb mus. Deb dhau. Tus tij laug Tshaj no hais tsis kuv luaj ne. Mas hais tsis hais mas. Yog ntxiv zoo hab yom. Ua ib npab tsi no. Ua yog tab tsis nyob qab saib tim no zoo nkauj dua. Tej tsob txiv lws ko txi cuag tshuav nqaij li. Nej lawv twb ntxuav. Ua twg? Ua no tab lawv twb ntxuav.